Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sore ini kita bisa memulai untuk ngaji Ramadan, ngaji online terkhusus untuk para santri dan para alumni Pondok Wajah Jombang ini. Semoga dengan amalan yang tidak seberapa ini bisa menjadi wasilah untuk mendapatkan rahmat Allah dan mendapatkan mahabbah dari Nabi Muhammad SAW. Ala hadinya wa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa ta'ala bihi wa Alhamdulillah utawi kabehane puji kulillahi kedue Gusti Allah. Allazi kang manna alaina wis paring alaina ing atase kita bi rasulihi kelawan rasule kelawan utusane Gusti Allah al-karim kang mulya. Wahada bihi wahada lan wis paring dituduhna ing kita bihi kelawan rasul ila dinil qawim maring agama al-qawimi kang jejeg wasiratil mustaqim wasiratil lan dalan al-mustaqim kang lurus. Wa amarna bi tawqirihi wa amara lan perintah sinten Allah bi tawqirihi kelawan ngegungake Kanjeng Nabi wa ta'zimihi lan ngagungake wa takrimihi lan mulyaake ing Kanjeng Nabi wa tajlilihi lan mulyaake. Wa faradu ala kulli muslimin lan martuake ala muslimin ing atase ala kulli mukminin ing atase saben-saben wong kang mukmin ayyakuna ahabbu ilaihi ayyakuna yen ta ono ahabbu kula demen ilahi maring Nabi min nafsihi saking awak dhewe mukmin wa auladihi lan piro-piro anake mukmin wa khalilihi lan piro-piro kekasihe mukmin wa ja'ala mahabbatahu wa ja'ala lan dadekaken mahabbatahu ing demene min sababan ing dadi sebab di mahabbatihi maring mahabbahe Kanjeng Nabi wa tafdilihi lan anugrahe wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu lan yaksani sapa ingsun Allah ing yen to ora ana iku maujud an yen to la ilaha iku ora iku maujud ora ana pangeran iku maujud illallah kejaba Gusti Allah ar-raufur rahim ar-rauf kang welas ar-rahim kang lan tur asih wa asyhadu anna muhammadan wa asyhadu lan yaksani sapa ingsun anna setuhune Muhammadan kanjeng Nabi Muhammad iku abduhu kaulane Gusti Allah wa rasulan utusane Allah dzul jahil azim du kang duweni al jahid derajat al azim kang agung sallallahu alaihi wasallam wa ala sa'ir mursalin wa alihi wa sahbihi wa tabi'in lahum bisan yaumiddin amma ba'du fahada mengkau tahu ikilah juz'un latif juz'un bagian latif kang simpel yasarahullah kang wis paring gampang akehing hu ing juz sinten Allah Gusti Allah ta'ala fima yajibu fima ing dalam perkara yajib kang wajib alal mukallifin ing atase pira-pira mukallaf min mahabbatin nabiyyin saking demen maring kanjeng maring para nabi as'alu nyupri sapa ingsun Allah ing Gusti Allah al-karim kang mulya maha mulya ayya ja'ala yen to ndadekaken Allah dalika ing kono-kono walahu wa fihi walahu lan tu Allah fihi lan ing dalane Allah ilaihi bali maring Allah wasilatan
lan dadi wasilah lil qabuli maring qabule indahu maring kanggo Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam minmu wa mujibatan lil qurbi wa mujibatan lan kang nentokake lil qurbi maring marek wa zulfa lan derajat kang luhur ladaihi maring Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah ya, ini setelah muqaddimah. Jadi kenapa Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari menjelaskan tentang salah satunya menulis kitab yang berjudul An-Nurul Mubin fi Mahabbati Sayyidil Mursalin. Beliau menulis ini karena background beliau sebagai seorang muhaddis atau ahli hadis. Ahli hadis itu identik dengan seorang yang sangat menguasai hadis. Beberapa kitab hadis yang tebal-tebal itu beliau hafalkan. Nah, di antara ciri-ciri ahli hadis yang utama yaitu salah satunya adalah menulis beberapa karangan atau menulis karangan yang menjelaskan tentang keutamaan atau sirah biografi Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya. Jadi saya beberapa membaca, di antaranya ada Khosaisul Kubra karangan Imam Suyuti, itu juga tentang sirah Nabi. Ada juga Imam Ibnu Katsir menulis Soffatus Sirah Nabawiyah, juga tentang sirah Nabi juga. Jadi ulama-ulama salah satu ekspresinya terhadap kecintaan terhadap Kanjeng Nabi itu salah satu ekspresi beliau, yaitu menulis selain membaca sholawat, beliau juga menulis tentang sirah Nabi. Jadi banyak kita temui ulama-ulama itu berjuang salah satunya dengan pena, dan itu menulis karangan tentang Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ya. Dan di antara kenapa mahabbah ini sangat penting, mahabbah itu sangat penting karena di sini nanti akan dijelaskan bahwasanya keutamaan di antara seorang mukmin yang hakiki adalah yang bisa menempatkan mahabbah paling utama pertama kepada Allah, kedua kepada Kanjeng Nabi Muhammad SAW, melebihi kecintaannya kepada diri sendiri, melebihi kecintaannya kepada anaknya, kepada istrinya, kepada keluarganya. Karena apa? Cinta yang salah akan menempatkan seseorang tersebut kepada sesuatu yang celaka. Dalam surat Az-Zukhruf dijelaskan al-akhillau ba'duhum yauma idzin aduwwun illal muttaqin. Ya, jadi para kekasih, orang-orang yang saling mencintai pada hari ini, maksudnya pada hari kiamat itu akan menjadi orang yang saling bermusuhan kecuali orang-orang yang bertakwa. Oleh karena itu beliau menulis An-Nurul Mubin ini untuk perhatian beliau, khususnya untuk orang-orang warga Nahdliyin dan untuk seluruh umat Islam yang ada di dunia, karena karangan ini ditulis dalam bahasa Arab, untuk perhatiannya agar mengingatkan kembali betapa keharusan cinta kita. Kita harus mencintai yang proporsional. Yang pertama mencintai Allah, kedua mencintai Rasul. Demikian. Faslon utawi kilah fasal fi wujubil imani ing dalem nerangake wajib iman bihi kelawan Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Yajib iku wajib ala kulli mukallafin ing atas saben-saben mukallaf ba'da ma'rifatillah ing dalem sakwise ngawruhi Allah wal iman lan iman bihi kelawan Allah subhanahu wa ta'ala opal imanu iman bi Rasulillah kelawan Rasul utusane Allah sallallahu alaihi wasallam wa tasdiquhu lan benerake fima ing dalem barang ata bi kang teka bi kelawan min indi rabbihi saking mungguhe pangerane
wal iman lan tawi iman bi kelawan rasul wa bisa iri rusul lan kelawan sekabehane pira-pira rasul alaihi ngatasi wa alaihi wassalatu wassalam. Ahadu arkanil iman iku salah siji rukune iman, pira-pira rukune iman asif takang 6. Kama zakarawa kaya dene zakaran wis nutur hu ing ma sallallahu alaihi wasallam. Hina ajaba su'ala Jibril, hina nalikane ajaba jawab su'ala Jibril ing pertanyaan malaikat Jibril alaihi salam fi hadisin tawilin ing dalam hadis kang dawa rawa kang riwayatake ing hadis sapa Syaikhaini Imam Bukhari Muslim fi sahihihima ing dalam sahih karone. Jadi setelah kita mengimani Allah yang harus kita imani kedua, jadi pertama kita mengimani Allah, kedua kita harus mengimani Nabi Muhammad SAW. Karena apa? Karena dengan iman kepada Nabi berarti kita telah melalui jalur yang sah. Karena apa? Di antara rukun iman pertama iman kepada Allah, dan kedua iman kepada malaikat, dan ketiga iman kepada Nabi Muhammad dan nabi-nabi selainnya. Kenapa malaikat dijadikan urutan kedua? Karena malaikat sebagai wasilah. Jadi bukan Nabi Muhammad yang dijadikan iman kedua, tapi para nabi itu dijadikan yang nomor 3. Karena apa? Malaikat sebagai wasilah untuk menyampaikan wahyu. Jadi itu ketika malaikat Jibril datang menyerupai seorang sahabat Dihyah, menyerupai seorang sahabat, jadi dikenal sebagai Dihyah al-Kalbi. Itu malaikat datang dengan rupa yang sangat rupawan sekali, sangat tampan, dan beliau langsung berhadapan dengan Nabi, menaruh di depan langsung di depan Nabi. Nah, di sana langsung ditanya, wahai Rasul, mal iman, mal Islam, mal ihsan. Di sana ada dialog yang lumayan panjang. Nah, di sana para sahabat terheran-heran. Ini siapa? Kok seakan-akan ngetes atau menguji Rasul. Nah, ternyata kata Rasul, ada Jibril, ini adalah malaikat Jibril yang datang untuk apa? Untuk mengajari agama kalian. Jadi Jibril datang bukan untuk ngetes atau untuk apa, tidak, tapi untuk mengajarkan kepada audien yang ada saat itu, kepada para sahabat, untuk mengajari apa itu yang dinamakan rukun iman, rukun Islam, dan lain-lain. Selanjut, qala Allah Ta'ala, qala dawu sinten Allah Ta'ala, fa aminu mongko padha iman sapa sira kabeh billahi, mongko padha iman sira kabeh billahi kelawan Gusti Allah wa rasulih lan rasule Allah, wan nuril ladzi anzalna, wan nur lan cahaya alladzi kang anzalna wis munaken sapa ingsun, Allah bima ta'maluna khabir, wallahu ta'ala Allah bima kelawan perkara ta'maluna, lawan barang ta'maluna kang nglakoni sapa sira kabeh khabir, zat kang waspada. Wa qala ta'ala, zat kang maha waspada. Wa qala lan dawuh Allah Ta'ala, inna arsalnaka, inna setuhune ingsun arsalna ngutus sapa ingsun ka ing sira Muhammad syahidan hale dadi saksi, wa mubasyiron lan dadi bunga, wa nadhiron lan dadi wong kang meden-medeni, itu minu supaya iman sira kabeh billahi kelawan Allah, wa rasulin lan rasule Allah, wa tu'azziru
lan ngagungake sira wa tuwaqqiruhu lan ngagungake wa tusabbihuhu wa tu'azziruhu lan ngagungake sira ing Allah wa tuwaqqiru lan ngagungake wa tusabbihu lan maca tasbih nyucikake hu ing Allah bukra ing dalem isuk wa asilan lan sore. Wa qala ta'ala wa qala lan dawu Allah ta'ala fa aminu moko iman sira kabeh billahi kelawan Allah wa rasulihi lan rasul lan utusane Allah an-nabiyil ummi an-nabiyyi ring nabi al-ummi kang ora bisa maca lan nulis alladzi yu'minu billah alladzi kang yu'minu imani alladzi billahi kelawan Allah wa kalimatihi lan piro-piro kalimate alladzi la'allakum menawa sira kabeh kutadun oleh pituduh sira kabeh. Wa qala ta'ala lan dawu Allah ta'ala wa man lam yu'min billahi wa rasulihi wa man anta sapane wong lam yu'min kang ora iman sapa iman billahi kelawan Allah wa rasul lan utusane Allah fa inna maqastune ingsun aqadna nyediaken sapa ingsun nyiapake sapa ingsun lil kafirina maring pira-pira wong kafir sa'iron neraka sa'ir. Nah, di antara dalil-dalilnya yaitu yang pertama fa aminu billahi wa rasuli. Ya, imanlah kalian semua dengan Allah. Nah, jadi rasul itu ketika seseorang hanya beriman kepada Allah ya, tanpa beriman kepada rasul itu masih salah. Nah, makanya dalam beberapa pendapat ulama ketika seseorang hanya iman kepada Allah itu tidak cukup. Makanya ahlul kitab yaitu pada masa fatrah, pada masa ahlul kitab dulu ketika Nabi Muhammad sudah datang dan sudah diutus, akan tetapi sebagian ada yang tidak mengimani Nabi Muhammad, itu masih kurang. Terus jadi bagaimana? Jadi harus orang-orang ahlul kitab setelah datangnya Nabi Muhammad itu harus berfusi atau harus bergabung menjadi Islam. Makanya tidak heran kalau kita mengenal beberapa tokoh-tokoh Islam yang pembesar-pembesar Yahudi, entah itu Abdullah bin Salam, entah Ka'ab al-Ahbar, nah mereka terkenal sebagai ulamanya orang-orang Yahudi. Nah, mereka masuk Islam dengan apa? Dengan membaca beberapa yang ada, informasi yang ada dalam kitab-kitab Samawi sebelum Islam, itu informasi mengenai datangnya Nabi akhir zaman. Nah, kan tetapi yang masih menjadi pertanyaan ketika itu, adakah Nabi akhir zaman ini dari kalangan Yahudi atau dari kalangan non Yahudi? Oh, ternyata setelah lahir itu beberapa pendeta Yahudi itu sempat mengetahui, oh ternyata Nabi akhir zaman ketika malam ini sudah dilahirkan. Setelah dicek satu persatu dari kalangan Yahudi tidak ada. Nah, ternyata yang ada dari non Yahudi, yaitu bangsa Arab. Oleh karena itu kenapa Al-Quran sangat menurut saya itu informasi membahas tentang Yahudi itu sangat banyak sekali. Ya itu tadi karena interaksi Nabi Muhammad SAW ketika di Madinah itu banyak dengan kalangan Yahudi dan ada beberapa yang Nasrani. Ya, jadi ketika Nabi Muhammad diutus, siapapun ahlul kitab itu harus beriman. Karena apa? Dalam kitab-kitab terdahulu banyak informasi mengenai Nabi akhir zaman. Akan tapi yang membuat beberapa kalangan tidak mau masuk Islam ketika itu adalah diantaranya karena Nabi akhir zaman itu bukan dari kalangan Yahudi, bangsa Yahudi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala
Lan riwayat saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala ngendika Abu Hurairah qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawune umirtu den perintah ingsun an uqatila yen to mateni sapa ento merangi sapa ingsun anasa ing manungsa hatta sehingga yashhadu padha nyekseni sapa nas an la ilaha illallah yen to ora ana pangeran iku maujud illallah kejaba Gusti Allah wa yu'minu lan padha ngimani sapa nas bi kelawan ingsun wa bima jitu bihi wa bima kelawan barang jitu kang teka sapa ingsun bi kelawan fa idza fa'alu dzalika fa idza mongko nalikane fa'alu padha nglakoni sapa nas dzalika ing mengkono-mengkono iman alfamu kau ngerekso sapa nas ini saking ingsun apa dima'ahum ing pira-pira getine nas wa hisabahum lan pira-pira sapi nas alallahi wa hisabuhum lan utawi hisabe nas iku alallahi ing atase Allah muttafaqun alaih. Ya, jadi ketika Nabi diutus beberapa kali Nabi itu mengalami konflik. Nah, ketika konflik itu terjadi pertengkaran, ada penolakan, ada kezaliman, ada penolakan dan lain-lain, akhirnya menyebabkan umat Islam itu harus berperang. Nah, ketika berperang itu Nabi Muhammad mengharuskan ketika orang itu boleh tidak ketika itu orang itu yang berperang, orang kafir yang berperang dengan umat Islam tidak mau diperangi, syaratnya satu, harus membaca syahadat. Ketika tidak membaca syahadat maka tetap akan diperangi dengan dalih kezaliman, dengan dalih kezaliman dan kemusyrikan tadi. Nah, selama sebagian besar umat selama Nabi hidup itu umat Islam hadir ya, berperang itu untuk bertahan diri, defensif, bukan untuk ekspansi. Tapi ada beberapa yang nanti ketika peristiwa Khaybar itu umat Islam langsung menyerang dikarenakan ada makar dari orang-orang, ada rencana makar dari orang-orang Yahudi. Ya. Jadi ketika ada seumpama seseorang ketika perang melawan umat Islam, tiba-tiba ketika akan dibunuh, terus tiba-tiba mereka mengucap syahadat. Lantas bagaimana? Apakah itu tetap dibunuh? Apa terbebas dari pembunuhan? Nah, itu ketika itu Nabi mengutus siapapun dalam perang mereka lalu membaca syahadat maka dibebaskan. Oleh karena itu dalam riwayat hadis ini dijelaskan wa hisabuhum 'alallah. Entah itu orang masuk Islam karena takut pedang, nah itu nanti yang menghisab Allah, atau orang itu masuk Islam untuk menghancurkan Islam dari dalam, nah itu hisabuhum 'alallah. Maka kita beberapa kali membaca riwayat-riwayat bagaimana Abdullah bin Sabah, seorang munafik, kedengkotnya orang munafik yang itu dinas dalam Al-Quran akan masuk neraka. Karena apa? Yaitu tadi karena masuk Islamnya hanya untuk menghancurkan Islam dari dalam. Fal iman mongko utawi iman bin Nabi kelawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku wajib mutlaqain kang fardu ain
muta'ayyan. La yatimul iman, ora bakal bisa sempurna apa iman asyari kang bangsa syar'i illa kejaba bihi kelawan iman. Iman maring nabi wala yasihu lan ora sah apa Islamu agama Islam illa ma'hu kejaba iman maring nabi. Wa ma'nal imanu lan utawi makna iman iku bihi kelawan nabi alaihi salatu wassalam iku tasdikun iku benerake nubuwwatihi kenabiane kanjeng nabi warisalatillah ta'ala lan risalah Allah ta'ala lahu maring nabi wa tasdiku lan benerake fi jami'i ing dalam sekabehane perkara ja akan teko bihi kelawan anillahi saking Allah wa malan barang pola kang dawu ing wa mutabaqah lan nyesuai lan lan sesuatu tasdik benerake tasdikul qalbi wa mutabaqatu tasdikil qalbi antawi persesuaiane oleh benerake hati bidzalika kelawan mengkono syahadatul lisan iku syahadatul lisan nyeksanine lisan bi annahu kelawan satune nabi iku Rasulullah utusan Allah. Fa idza jatama at-tasdiq mongko nalikane kumpul apa tasdik bihi kelawan nabi sallallahu alaihi wasallam bil qalbi kelawan hati wan nuki lan ngucap bisyahadati kelawan syahadat kita lisan kelawan mengkono lisan summa tama mongko sempurna apa al iman wa tasdiqulan benerake lahu maring. Adapun makna iman kepada nabi yaitu tasdiqun nubuwwati, yang pertama yaitu membenarkan atas kenabian Nabi Muhammad. Terus tidak hanya itu, tapi juga membenarkan risalahnya Allah kepada Nabi Muhammad. Jadi membenarkan Nabi Muhammad sebagai sosok Nabi. Terus juga membenarkan risalahnya Allah kepada Nabi Muhammad. Terus juga yaitu membenarkan segala sesuatu yang datang kepada Nabi Muhammad dan segala sesuatu yang diucapkan oleh Nabi Muhammad. Terus harus sinkron, harus sesuai antara tasdikul qalbi dengan tasdikul lisan, syahadatul lisan. Harus sesuai antara tasdikul qalbi, ngucap membenarkannya hati itu dengan syahadatul lisan, dengan ucapan syahadatnya lisan. Bi annahu Rasulullah, yang menunjukkan bahwasanya beliau adalah utusan Allah. Fa idza jatam at-tasdiq bihi, ketika tasdik itu kumpul antara tasdikul qalbi wa syahadatul lisan, tamal iman, maka iman itu akan sempurna. Iman itu akan sempurna. Waqat lan teman-teman warada wis teka fi hadis Jibril, ing dalam riwayat hadis Jibril, idqala nalikane ngucap sapa Jibril, akhbirni he Muhammad, akhbirni kabar ingsun anil Islam, saking Islam, annahu sallallahu alaihi wasallam iku qala dawu ngucap sapa nabi, antasyhada ana setuhune Islam iku antasyhada yen to nyekseni sapa sira
alla ilaha illallah alla ilaha yen to ora ana pangeran iku maujud illallah kejaba Allah wa anna muhammadan lan setuhune Muhammad Nabi Muhammad iku rasulullah utusane Allah. Tsumma sa'alahu anil iman tsumma nuli sa'alat takon sapa Jibril hu ing Nabi anil iman saking iman faqala moko jawab Nabi Nabilah yen to iman sapa sira billahi kelawan Allah wa malaikatihi lan pira-pira malaikati Allah wa kutubihi lan pira-pira kitab Allah wa rusuli lan pira-pira rasul Allah ila akhir hadis. Faqad qarrara mongko teman-teman qarrara wis netepake sapa sallallahu alaihi wasallam iku ilal akti muhtajun butuh ilal akti maring benerake bil janani kelawan ati wa kadzalika lan mungkon-mungkon al Islam utawa Islam iku muttarun ilan nutqi muttarun butuh ilan nutqi maring ucap bil lisan kelawan lisan fasyahadatu mongko utawi syahadat nyekseni bil lisan kelawan lisan dunatas di qalbi tanpa benerake ati ing ati ya ainu tasdikul qalbi tanpa benerake ati ya tawi syahadat iku ainun nifaq yaiku kahanane munafik kahanane nifaq kemunafikan wal iyadu billah wal iyalam tahu tahu ngerasa billah mungkin ngerasa Allah billah kelawan Allah qala Allah ta'ala qala dawa Allah ta'ala idza ja'akal munafiqun di idza nalikane ja'a teka ka ing sira sapa al munafiqun pira-pira wong kang munafik kon ngucap sapa munafik nasyhadu nyekseni sapa kita innaka la rasulullah innaka astuna sira Muhammad iku la rasulullah teman-teman utusane Allah wallahu ya'lam innaka la rasul wallahu ta'ala Allah ku ya'lamu ngawruhi innaka astuna sira iku la rasul teman-teman utusane Allah wallahu yashhadu innal munafiqina la kadzibun wallahu ta'ala Allah iku yashhadu nyekseni sapa Allah innal munafiqa setuhune pira-pira wong kang munafik iku la kadzibun padha karo munafik ittakhadhu aymanahum junnah ittakhadhu padha ngalap sapa munafik aymanahum ing pira-pira imane munafik junnah ing tameng fasatu mongko ngalang-alangi sapa munafik ansabilillah saking dalane Allah inna setuhune munafik iksa'a Allah mapa makanu kang ono sapa munafik iku ya malun padha nglakoni sapa munafik dalika uta mengkono-mengkono kelakuan bi annahum kelawan amanu padha iman sapa munafik summa kafaru nuli padha kafir nuli kufur fatu bi amko den cap ala kulubihim ing atase pira-pira atine munafik fahum la yafqahun fahum mongko utawi munafik iku la yafqahun ora padha ngerti. Surat Al-Munafiqun ayat 1 sampai 3. Ya, demikian pengajian sore ini. Semoga yang tidak seberapa ini bisa dicatat oleh Allah sebagai amal yang diterima dan diridhoi oleh Allah. Wallahu muwaffiq ila tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.